Profesores sira ne'ebé servisu iha fatin rua ne'e la profisionál. Tanba bainhira servisu fatin rua iha oras hanesan mak bolu hotu, tenke mosu liafuan bosok iha servisu fatin ida katak moras, maibé nia bá iha servisu fatin seluk. Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Diretór Eskola Nobel da Paz, Lourenço Ximenes, katak profesores sira kuandu servisu iha fatin rua ou dupla funsaun, konserteza sei mosu liafuan bosok hodi buka razaun ba fatin ida no tenke husik fatin seluk. Ba mestre sira ne'ebé maka hanesan, por ezemplu, asume kargu dupla. Tanba dupla ne'e di'ak, dupla ne'e ita bele hetan osan barak, lukru barak para sustenta ita-nia vida iha uma-kain laran, iha família laran. Tanba sasán iha merkadoria sa'e maka'as ka lae. Entaun ita buka oinsá mak osan bele iha para ita responde vida ne'ebé karun iha sosiedade. Mas iha mós negativu. Kuandu iha dupla, kuandu ita ema ida maka serve patraun rua, iha patraun rua ne'e bolu ita oras ida de'it, oras ida de'it no tempu iha fatin ida de'it. Entaun mosu ona ita irregularidade. Ita mosu ona tenke ita bobar ona, tenke bosok ona. Ita tenke husik ida halo buka alasan oioin. Alasan ne'ebé la'ós pozitivu, mas alasan ne'ebé ita halo ne'e bosok. Entaun servisu la loos. I maske ema ne'e koñesimentu maka'as forte, latar belakang edukasaun oioin mai tan koñesimentu barak, mas dupla barak-barak, kapasidade ne'e iha be, saida ne'e, buat ne'e provoka be, aplika la loos. Jadi fó impaktu ba estudante sira. Fó impaktu loos ba. Ne'e orsida mai dehan, oh, ha'u moras, balu ko'alia telefone ne'e ara, moras, la moras, oh, moras ona. Bosok fali patraun ida-ne'e. Basá patraun ne'e bolu sira-ne'e dala ida de'it ne'e, ne'e tenke bosok ida. Ai, patraun. La mai ona, padahal la moras. Iha parte seluk, reitór interinu UNDIL Cosme Fátima Batista da Silva hateten katak, situasaun konkreta ne'ebé akontese iha Timor-Leste katak profesores no dosente barak mak iha kualidade di'ak, agora servisu hanesan funsionáriu públika, balun servisu NGO internasionál. Ne'e ita-nia situasaun konkreta iha Timor-Leste, katak profesór dosente barak ne'ebé iha kualidade di'ak ne'e, agora ne'e servisu iha administrasaun públika Timor-Leste. Balu servisu iha organizasaun internasionais, balu iha empreza sira ne'ebé manán osan di'ak, i depois sira halo tan esforsu para poupa tan tempu para bá hanorin tan iha universidade sira-ne'e, ita-nia situasaun konkreta. Tanba ema iha livre, ema ne'ebé la'ós funsionáriu públiku, la servisu iha be fatin sira ne'ebé manán osan di'ak ne'e, ne'ebé iha kualidade di'ak ne'e, hela de'it hela liur ne'e la iha. Hotu-hotu servisu tiha ona. Ne'e ita-nia situasaun konkreta. Com certeza iha impaktu, maibé ne'e depende mós ba jestaun de tempu. I jestaun de tempu ne'e mós depende mós ba ita-nia dixiplina i jestores sira universidade sira-ne'e tenke jere didi'ak buat ne'e para depois hotu-hotu bele kumpre sira-nia kalendáriu de atividades akadémikas ho dixiplina, i hanesan ne'e labele prejudika ita-nia estudante sira. Presiza ka la kontrola. Guilhermina Franco, STL News.